everyone! This is Ate Mila and welcome to my YouTube channel! In this video, I will share with you the kanji and hiragana for some Kaigo vocabulary with their corresponding English and Tagalog translations. Isa din po ako sa masigasig na nag-aaral ng Japanese language. Kaya, inishare ko po sa inyo ang ilan sa mga ito para mas madali nating matandaan. Ja, yoroshiku onegai itashimasu. Manabimashou. Kaigo Vocabulary 6 with English and Tagalog translations. Kaigo Goy. Chugoku no Kampo Yaku. Chinese Herbal Medicine. Herbal na gamot ng mga inchik. Chugoku no Kampo Yaku. Chinese Herbal Medicine. Herbal na gamot ng mga inchik. Koresha. Senior citizens. Matatanda. Koresha. Senior citizens. Matatanda. Hifu no jotai no kansatsu. Observation of the skin condition. Obserbahan ang kondisyon ng balat. Hifu no jotai no kansatsu. Observation of the skin condition. Obserbahan ang kondisyon ng balat. Kesuru. To shave off. Mag-ahit. Kesuru. To shave off. Mag-ahit. Mushiba. Caries. Tooth decay. Pagkabulok ng ngipin. Mushiba. Caries. Tooth decay. Pagkabulok ng ngipin. Shitsu. Toothache. Sakit ng ngipin. Shitsu. Toothache. Sakit ng ngipin. Shishueng. Periodontitis. Inflammation of the tissue around the teeth, often causing shrinkage of the gums and loosening of the teeth. Pamamaga ng tissue sa paligid ng mga ngipin, na kadalasang nagdudulot ng pag-urong ng mga gilagid at pagluwag ng mga ngipin. Shishueng. Periodontitis. Nyushi. Milk teeth. Ang ngipin ng mga bata na tinatawag ding baby teeth, milk teeth o primary teeth. Nyushi. Milk teeth. Ekyushi. Permanent tooth. Permanenteng ngipin. Ekyushi. Permanent tooth. Permanenteng ngipin. Oyashirasu. Wisdom tooth. Kilala rin bilang mga ikatlong bagang o pinakahuling tumutubo sa pagtanda ng tao. Oyashirasu. Wisdom tooth. Ireba. False teeth. Pustiso. Ireba. False teeth.
pustiso. Irebasenjozai, denture cleaning agent, panlinis ng pustiso. Irebasenjozai, denture cleaning agent, panlinis ng pustiso. Junishicho, duodenum, is the first part of the small intestine. It is located between the stomach and the middle part of the small intestine, or jejunum. Tokong o duodenum. Junishicho, duodenum. Tokong o duodenum. Ketsueki junkang, blood circulation, sirkulasyon ng dugo. Ketsueki junkang, blood circulation, sirkulasyon ng dugo. Kokansetsu, hip joints, kasukasuan ng balakang. Kokansetsu, hip joints, kasukasuan ng balakang. Kikanshi, bronchial tubes, tinutukoy bilang bronchi o mga daanan ng hangin. Kikanshi, bronchial tubes. Ranso, ovary, ovaryo. Ranso, ovary, ovaryo. Boko, bladder, pantog. Boko, bladder, pantog. Daicho, large intestine, malaking bituka. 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 Shocho, small intestine, is an organ in the gastrointestinal tract where most of the end absorption of nutrients and minerals from food takes place. Maliit na bituka. Shocho, small intestine, maliit na bituka. Sekekyu, red blood cells, pulang selula ng dugo. Sekekyu, red blood cells, pulang selula ng dugo. Kekang, blood vessel, a vessel in the human or animal body in which blood circulates. Daluyan ng dugo. Kekang, blood vessel, daluyan ng dugo. Byoing, hospitaru, hospital, ospital. Byoing, hospitaru, hospital, ospital. Hokenjo, health care center, health care center. Hokenjo, health care center, health care center.
Iryo, medical care, medikal na pangangalaga. Iryo, medical care, medikal na pangangalaga. Hakike, nausea, a feeling of sickness with an inclination to vomit. Pagduduwal. Hakike, nausea, pagduduwal. Karada ga omoku kanjiru. Body feels heavy. Mabigat ang pakiramdam. Karada ga omoku kanjiru. Body feels heavy. Mabigat ang pakiramdam. Taicho ga warui. Poor physical condition. Hindi magandang kalagayan sa katawan. Taicho ga warui. Poor physical condition. Hindi magandang kalagayan sa katawan. Shokuyoku ga nai. I have no appetite. Wala akong ganang kumain. Shokuyoku ga nai. I have no appetite. Wala akong ganang kumain. Seki ga deru. Having cough. May ubo. Seki ga deru. Having cough. May ubo. Hanamizu ga deru. I have a runny nose. Mayroon akong sipon. Hanamizu ga deru. I have a runny nose. Mayroon akong sipon. Kokkyu konnan. Difficulty of breathing. Dyspnea. Hirap huminga. Kokkyu konnan. Difficulty of breathing. Dyspnea. Hirap huminga. Keren suru. To convulsion. Convulsionin. Keren suru. To convulsion. Convulsionin. At yan lang po para sa araw na ito. Stay tuned for the next video para marami pa tayong mapag-aralan. Minasama mite kurete domo arigatou gozaimashita. Kung may natutunan po kayo, please subscribe and like or comment below for any suggestion. Thanks for watching! Salamat po!